寒くよ。寒いよ。寒いけどそんなまだ。今クリオン感余しとってる。これ気持ちいい。これみんながあれこれここ破れてるよってみんなコメントで書いたから。指摘されてた。うん、そうそう。お恥ずかしい。そんな世界中にラガさんといてや。いや、俺はテーブルだけ見せたから。テーブルだけや。あんたはもう関係ない。あなたがお母さんのとこのテーブル汚いとか言われたら。やばいなこれ。お、綺麗になったよ。でも、もっと綺麗にしたらいいよ。おばあちゃんいらないでしょこれとか。そうそうそう、いらんもんがね。でもすぐ積んじゃうね。なんでさ、ダメこれ。いるビッパルゲレキ。これ、触ったらあかん。これもあかん。本や、読みたい本や。うん。彼女が読みたい本。彼女。お母さんじゃない。お母さんが読みたい本。サパートさんもよ、ほら、奥さんのことよ、彼女って言うからさ。映ってくんね、喋ってた。あ、わかった。気持ちいいやな、これ。あ、じゃあ、受けすぎ、受けすぎ、受けすぎ。僕、あやおでって。ママでべしんですよ、あやおで。受けすぎ、受けすぎ。で、食器は食器も甘すぎるよ、これ。多すぎる食器。どうするいや、まだいるやな。ギレって言って。だいぶなんか前に持ってくれたよ。これ、あべっちって、これ、ゲット、バブシクだし。とりあえず13日。13日？うん、13日な。うん、まあ、また来るから。うん。13は、ストレッチをなすわ。え？もう帰るの？ん？あ、ちょっと、サバさん、これとしてあげてんの。これ。何？このおばあちゃんいい顔してるよ。何？90歳。あ、これ90歳？90歳。いや、これは、あれ 20日？20日にそのお祝い会をしはって。ああ、とそんがちょっと。あ、下？違う。向こうで。9月、セプテンバー9。あ、向こうが下。下。ああ、ジアケや。ああ、これか。ジンの。ああ、すごいな。これ、あ、ここにも綺麗になってるやん。何か掃除した？やっとジダポってる。Ой, блин, камень. Ладно, давайте будем. Зачем это ты? Имеет. Киевен. いや、まだまだ。ちょっと待って、これからあれか。蝶々取るから。ああ、青木さんのところにいっぱい来てるやろ。蝶々。蝶々。新しい自転車やな。いや、古いよ、古い。бабочка. Бабочка татайт. Короче. Столдың үстін жиналы десе, жинатпайды бабушка. Тиге дейді. Тиге керек, бұл кетеп керек дейді. Анан посудалардағы шкафта ите көп екен керек болсын. Бүт бары керек дейді. Тибегілі дейді. Ошол лаки. Тиге перевод жасап берейін. Бабочкалар тататпаймын. Бүгін 5 октябрь. 5 октябрь тиге төшөктөрдү ургатып кызы келип. Кичине эме клёнканы алмаштырып тиги тешилип калган клёнканы десем эмнеге бүт барында көргөзүп атасың деп жини келип эми тамаша. Ошол анан бабушка өлүп калса, апашка өлүп калса бул үй сага өтөт дейт. Өтпөйт мага. Закон боюнча эме кереги жок. Бабушканын үйүчү. Просто тиги карган кишилер менен качышып туруш керек. Внимание кылыпчы. А то биз караганда, силер караганда ким силер менен келип сүйлөшөт? Тиги алдып калган абышка кемпир менен ким сүйлөшөт? Айткылачы ошону мага жазып койгучу комментарийге. Вот. Ой, тапочкам башка тапочка бар албасам, задолбал, кычы-мычы. Просто буягы моорудат. Тиги таманчы, могу сөөгү көп баскан. Анан жумшаганып алгам. Мындай эмечи, ичине тиги эмне деп коет? Платформачы. Жумшак. Кычы-мычы. Ладно, давайте. Я вам расты келди.